Ida Maharesi Markandeya midartayang parindikan pangrauh Ida ring jagat Bali. Nah, irika raris wau prasida sisian Idane wiakti uning. Parindik jagat Bali. Sami kawiakti sampun sida kajarwakang olih Ida Maharesi Markandeya, uning raris para sisia-sisian Idane sinami ring kawentenan jagat Baline pamekasnyane. Yadnya dasar jagat. Yan ring Bali kabaosang wantah yadnyane punika pinaka dasar jagate. Mangdane sida ngamangguhang ne mawasta rahayu kateking rahajeng. Titiang sami mundut teka. Singgih Ratu. Guru ngaben titiang wiakti. Sakananing sapatitah Iratune mantuk ring titiang para sisia sinami. Sami punika ayakta pundut titiang, margiang titiang iriki kapungkur wekas ring Bali. Nyarwakang sentana sami. Tur maning titiang misadia ayakta nyarwakang maring para sentanan titiang, wenten pianak, cucu kelab titiang kapungkur wekas. Pageh mayadnya mangajegang jagat Bali. Aduh, dang acarya luih, Yolati. Sumangdene sida kawiaktiipun para pertisentanan titiang. Pageh ring angga, bakti ring leluhur, mangda sida taler ngamargiang sahananing sapatitah Iratune mantuk ring dewek titiang.